Tervist kõigile! Mina olen selle semestri EOS-i Tallinna koonduse kirjakogu hoidja kaasvõitleja Oskar Kask ja alustame järjekorras selle semestri 9. kõnekoosolekuga. 28. oktoobril oleks saanud meie vilistlane Peeter Tulviste, Tartu Ülikooli rektor, psühholoog 80-aastaseks ja sel puhul ilmus tänase ühe esineja ja antud kõnekoosoleku juhataja Tõnis Arro toimetamisel Peeter Tulvistele pühendatud mälestusraamat Mees, kes naeris Peeter Tulviste kaasteeliste mälestustes. Ja sel puhul oleme ühes raamatu koostajaga antud raamatust kui vilistlane Peeter Tulvistest endast kõnelema kutsunud meeskondade ülema, koolitaja ja Peeter Tulviste rektori aja abi, proua Ene Seidla ja Tallinna Ülikooli psühholoogia instituudi juhataja, professori Aleksander Pulveri. Aga palun. Aitäh. Tänan, et tulite ja tänan sissejuhatuse eest ja võimaluse eest sellest raamatust ja meie vilistlasest, kaasvilistlasest rääkida. Et kus 2 või 3 on minu nimel koos, olen mina nende keskel, on evangelisti sõnadega öelnud õnnistegija kunagi, aga ma arvan, et täna võime meenutada Peeter Tulvist, et hingede ajal on sobiv ju oma lähedasi meenutada. Tema on meie keskel, sest tema pärast me oleme siia tulnud ja tema pärast me saime kokku ka selle raamatu kaante vahel tänaste kõnelejate ja veel 30+ inimesega. Et me räägime, ma arvan, et raamatut on hea esitleda nii, et rääkida raamatu sisust, et kõigepealt me räägimegi siis Peeter Tulvistest ja siis räägime natukene sellest, kuidas see raamat sündis. Ja kui Tulvistest alustada, siis Peeter Tulviste sündis sõja viimasel aastal, suure sõja viimasel aastal, 45. aastal. Tema isa oli Eesti armee ohvitser ja Peeter oli, ma ei tea, kas küllap koduse kasvatuse mõjul alati väga sirge seljaga ja talle meeldisid sõjaväemarsid ja tema mõjul astus terve rektoraat in corpore Kaitseliitu. Aga 10 aastat pärast seda sündimist siis käis ta koos isaga Tartu Ülikooli vaatamas. Tartu Ülikooli aula või Tartu Ülikooli peahoone ees on temast tehtud üks pilt, mis on ka selles raamatus sees. Ja tema isa käega on selle pildi taha kirjutatud, et käisime siin ja vaatasime seda füüsikalaboratooriumi ja ülikooli aulat. Ja võib-olla see andiski sulle tõuke sinu jaoks, sinu elus. Ja kui me vaatame seda, et raamatus on 39 kaasteeliselt mälestusartiklid või killud, suuremad või väiksemad, siis suurem osa nendest ikkagi räägib Peetrist kui õppejõust ja rektorist. Ehk siis see on suurem osa tema elutööst, kahtlemata. Nii tema õppejõutöö kui rektoritöö. Aga kui me natuke tagasi vaatame, mis sai edasi sellest, kui ta esimest korda Tartu Ülikoolis käis, 10 aastat hiljem sellest päevast oli ta Moskva ülikooli üliõpilane. Ja Tartus ei saanud ka psühholoogiat õppida sel ajal veel. Ta oli Moskva ülikooli üliõpilane, mille ta lõpetas ja 65. aastal läinud sajandil kaitses kandidaadikraadi. Ja siis, mis aasta see võis olla, kui ta doktorikraadi kaitses, aga 87, jah. Et doktorikraad oli sel ajal, kandidaadikraad oli midagi sellist, nagu täna me tunneme doktorikraadi all, eks ole.
siis lõpetas ülikooli, jah, vabandust, okei, aitäh. Erki Aavik on meil siin nagu entsüklopeedia eest. Aga mõtleme seda, et ta lõpetas, kandidaadikraadi kaitsmine venis mitu aastat. Tema juhendaja oli Aleksander Luria, läinud sajandi kõige suurem psühholoog üldse, tõenäoliselt üks kõige suurematest. Ja Luria suureks ja kõikide teiste suureks arusaamatuseks ja pahameeleks Peeter keeldus kirjutamast seda osa, mis oli sel ajal nagu iseenesestmõistetav sissejuhatus kõikidesse doktoritöödesse ja kandidaaditöödesse, mida tema nimetas alleluuja osaks. Ehk siis ta ei olnud nõus panema sinna ühtegi Marxi või Engelsi tsitaati, mis motiveeriks tema uurimistööd, ja ta ei kirjuta. Ja mäletan, kuidas Peeter rääkis ühte lugu, kuidas ta elas oma Moskva üürikorteris ja telefon oli seal koridoris kuskil või esikus, kui teda kutsuti telefoni juurde ja siis tema juhendaja Luria karjus ta peale läbi telefoni. Kirjuta siis Mikluha Maklaist, kui sa ei saa kirjutada Engelsist ja Marxist. Ja Peeter lihtsalt ütles, et ta lihtsalt kuulas seda ja siis laskis selle toru rippu sinna telefoni juurde ja läks ära. Ja see karjus selle edasi tükk aega. Ühesõnaga, see kaitsmine lükkus aastaid edasi, aga ta sai kaitstud, mis oli omakorda üks nagu ime sel ajal, nagu sotsiaalteadustes ilma parteilisuseta ja ilma selle alleluuja osata. See tähendab, töö pidi olema väga väärtuslik lihtsalt ja toetajaid pidi olema tegelikult väga palju. Ja loomulikult, iseenesest mõistetavalt oli talle avatud siis töökoht riigi kõige tähtsama ülikooli psühholoogia kateedris, välismaa reisid, mis iganes. Uurimistöö tee, mis tahad. Ja tema tahtis minna Moskvast vaadates ühte väikesesse provintsi ülikooli õppejõuks, mis oli tema kolleegidele, nii välismaistele, keda seal ka mõned olid, Jim Verch näiteks, kes oli Luria juures postdoc'is, kes on ühe suure artikli autor selles raamatus, olid väga imestunud, miks ta läheb, miks ta nii teeb. Aga tema tahtis ja tuli Tartusse ja siia ta tuli siis 75. aastal ja automaatselt lülitus Tartu kultuuriellu ja oli selle osa olnud ja minule tuttav nägu juba siis, kui mina ülikooli tulin. Ta lihtsalt oli igal pool kohal, igas seltskonnas oodatud ja tõlkis üht-teist ja nii näidendeid kui mõne raamatu ja oli lihtsalt teatri kunstinõukogu liige näiteks ja nii edasi. Ja sel aastal, kui mina astusin ülikooli, ilmus üks hästi kuulus essee pealkirjaga Tartu sügis. Paljud teist seda teavad, mis käsitles põlvkondi sellest, kuidas, ja põhimõtteliselt see sisu oli selles, et oli kunagi ilus aeg, kuldsed 60-ndad ja idealistid ja per-aspera põlvkond ja siis nüüd on järjest kehvemad põlvkonnad ja see põlvkond matriklinumbrite järgi nimetati sealt, see, kelle matrikel algab numbritega 7-8 ehk kes on siis astuvad ülikooli 1978. aastal, need olid diskoteksa põlvkonnaks nimetatud. Ja see oli minu jaoks ja minu sõprade jaoks, kes me küll teksasid kandsime, kui meil õnnestus neid saada, aga diskot põlgasime, tundus see olevat solvav. Meie põlvkonna kirjeldus selle Priimäe ja Juske raamatus oli see, et need ei loe enam midagi ega pea isegi teesklema, et nad on midagi lugenud, kuna keegi niikuinii ei ole midagi lugenud. Eelmised põlvkonnad olid nii, et osad olid lugenud ja kirjutanud ise ja siis järgmised olid nagu lugenud ja siis mõned ei olnud enam lugenud, aga teesklesid, et on lugenud ja nii edasi. Ja see on nagu mitmes mõttes naljakas lugu, et mind ja meid solvas see Priimäe ja Juske määratlus meie kohta, aga mis on huvitav see, et see essee oli kirjutatud Peeter Tulvistele sünnipäeva kingituseks Priimäe ja Juske poolt. Lihtsalt kirjutasid ja viisid talle sinna tema ühikatuppa, kus ta elas, et me kinkisime sulle essee. Ja see essee oli see, millest kõik rääkisid avalikult ja hiljem ka ajakirjanduses ilmus kõigepealt välismaal, mis neile tekitas teatud ebamugavust ja siis hiljem Vikerkaares ja nii edasi. Nii et selline oli see kultuurielu toona, milles Peeter oli juhtiv ja mõjukas tegelane Tartus. Ja muidugi oli ta iseenesest mõistetavalt
siin raamatus on üks seik, kuidas see Jack Verchiga koos, nad on Juri Lotmani juures ja Lotman siis viib jutu kuidagi kavalalt selle peale, et kes võiks olla õieti järgmine rektor. Ja siis ma ei tea ja siis Lotman ütleb, see peaks olema keegi, kes on ühtlasi kosmopoliit ja rahvuslane. Ja siis vaatab, kas see võiks Peeter olla. Ja siis Peeter ütleb, et on kaks asja, et mõlema eest oleks Nõukogude ajal vangi pandud ja nüüd te tahate mind uuesti vangi panna, et mind rektoriks tehes. Aga rektoriks ta hakkas, kui see karikas talle ulatati ja kandis seda auga ja see oli väga suur osa tema elutööst. Selle rektori ajal juhtus see, et temast sai seltsi liige. See oli seltsi 130. aastapäeval, kui me kuulasime rektori kõnet ülikooli aulas, nagu korra kohaselt rektor peab kõnet seltsile, kui seltsil on tähtis sünnipäev ja rektor rääkis umbes midagi sellist, et üliõpilasorganisatsioonide värvid, teklid ja lindid kuuluvad ühe üliõpilaslinna ellu sama loomulikult nagu see, et linnas peab olema jõgi ja linnakodanikel peab olema tütreid. Ja siis seda kuulates ma mõtlesin, et vau, et oot, aga miks Peeter ei ole seltsi liige? Või oot, ta ei ole seltsi liige, kuulge. Pöörasin ma olin eesseisuse liige, Vilistkogu eesseisuse liige sel ajal ja küsisin teiste käest, et kuulge, miks Peeter seltsi liige ei ole? Ma ei tea, kuidagi imelik tõesti. Ja siis aktuse lõpuks olid mul nii-öelda hääled koos tegemaks Peetrile ettepanekut tulla seltsi. Ja mida ma tegin, läksin tema juurde peale seda aktust, ütlesin, Peeter, sa ei kuulu seltsi, aga sa peaksid kuuluma. Kas sa tuleksid? Peeter ütles, jah, pikemalt mõtlemata. Ja ma olen hiljem tema käest seda küsinud, et kuidas see sul niimoodi sai olla see vastus valmis. Peeter ütles, tead, mul on kodus riiulis kõik seltsi albumid. Minul ei olnud sellel, täna on. Aga seltsi album, mis nagu mul ei ole teile vaja seletada, mis asi see on, aga selle albumiga tegeldes viimase 3 toimetajana on mul ka olnud see jutt meeles, et Peeter astus seltsi nii läbimõeldult ja pikemalt mõtlemata selle tõttu, et seltsil on niisugune album. Seda ma olen ka mõelnud meie noorte liikmete värbamisega seoses, et kas me ei peaks nendele kõigepealt albumit kinkima selle asemel, et neid õllelauda kutsuda. Või vähemalt tegema mõlemat. Aga jah, ma arvan, et ma olen juba rääkinud piisavalt pikalt, et anda sõna ka teistele. Võib-olla see, et Peetrist pea igas teises raamatus, nagu ka üks professor Kulmari arvustuses on öeldud, et raamatut saab lugeda aeglaselt, sest iga natukese aja tagant tuleb pikalt naerda, et ikka on mõni anekdoot ja et Peeter teadis väga palju anekdoote ja iga sobiva hetke jaoks oli tal anekdoot, on siin igas teises artiklis kirjas. Aga viimane kohtumine meil oli Peetriga Vilistlaspäeval seltsis, kui ta korraks ütlesime, lähme sinna Vilistlastuppa ja võtame ühe joogi ja arutame natuke omavahel midagi. Ja siis küsisin Peetri käest, et kuidas sul siis tervis on, ja siis tal oli tervis juba halvaks kiskumas ja ta ütles, et mul on see haigus, aga võt selle nimi mul meelde ei tule. Aga see oli seotud selle arstiga, kes seda esimesena uuris. Siis ma ütlesin, et see on nagu see anekdoot, mida sa ise rääkisid. Siis Roos. Anekdoot oli tal kohe meeles. Ja see anekdoot oli siis see, et 2 õppejõudu on, üks on prouadega õhtusöögil, üks teisel külas ja siis pärast õhtusööki teine küsib, et kas sa loenguid veel peab ja see ütleb, et ei, ma ei pea, sest et ei seisa need nimed meeles ja kole piinlik on. Siis teine ütleb, mul oli see sama lugu, mul naine leidis ühe psühholoogi, kes aitab siis õpetas sellise nipi, kuidas meelde tuletada. Ja siis see teine ütleb, ma tahaks ka selle psühholoogi nime teada. Oot, mul naine teab seda nime.
Aga ütle enne, mis need lilled on, tead, mis on punased või valged, lõhnavad hästi, aga okkad on küll. See on ju roos. Jah, aitäh. Roosi kullake, ütle, mis selle psühholoogi nimi oli. Et sellised, kui te seda olete kuulnud, siis mida tähendab nagu mälutehnika, on täiesti selge. Ja sellised olid Peetri anekdoodid tihti, et neil oli seal väga sügav õpetuse iva sees. Nii, aga nüüd ma tahaks anda järgmisena sõna Aleksander Pulverile, kes oli sel ajal, kui mina ülikoolis olin, oli ta noor õppejõud ja aspirant. Ja täna on ta siis, nagu te teate, Psühholoogia Instituudi juhataja professor Tallinna ülikoolis. Ja palun, Sassa, et sa meenutaksid Peetrit õppejõuna, nagu sa üliõpilasena teda mäletad ja kolleegina ja nii edasi. Palun. Meil on mikrofon selleks, et meil on ülevaade. Võimendust teada. Sellepärast ma vaatasingi, et mikrofon on ja midagi ei ole nagu kuulda. Kui lubate, ma vast istun, sest et need toolid on mõrvarlikud, nimelt siia võib istuda, aga püsti enam siit ei saa. Päris kindlasti. Tuliste puhul ongi nagu ikka akadeemiliste persoonide saatus, et mingil hetkel ta justkui kaob nagu tähelepanu alt ära, teda nagu justkui ei ole. Ja ainult akadeemiline maailm, kust inimesed kunagi ei lahku, füüsiliselt jalad ees aulatest, aga vaimselt on see pikk rivi, mis hakkab sealt Bologna ülikoolist peale, kus kõik need inimesed on ikka edasi, sest ala lõpmata on mingi seos nende inimestega olemas. Ja Peetri puhul on nagu see huvitav, et tõenäoliselt, et tema juhendajaks oli Aleksander Luuria. Oli ka see pinnas, mille tõttu ta oli ise selline erakordselt põhimõtteline ja selline oma tõdes kindel ja mis teda loomulikult ka iseloomustas oli see, et ta nagu tema juhendaja muideks ei kannatanud silma otsas Nõukogude võimu. Ja ka seega tulenes siis paljudest asjadest, mida Peeter ka nagu tegi ja oli, olles isepäine ja peale Moskvat elas ta muideks Pälsoni praeguse Kuperjanovi ühiselamus, kus oli 2 ühiselamut, üks oli vana, kus oli psühholoogia, seltskond tudengitega eripedagoogika ehk defektoloogia tol ajal ja ajaloolased. Ja tollane Tartu Ülikooli KGB üks suuremaid osakondi tegeleski ainult selle sama ajaloo teaduskonnaga, sest et vahet pidamata oli seal üritusi, alates asfaldijoonistest, mida siis tehti selle ühika maja ees 20. sajandi esimese poole vorstid, mille puhul tuli siis seletada, et see ei ole ideoloogiline diversioon, vaid olidki vorstid joonistatud, aga selle tagamõte oli midagi muud. Lõpetades mälukatega, mis oli viktoriin, kus ühikas siis olid laudade peal Lenini kogutud teosed ja siis oli viktoriini küsimus, et mida Lenin ütles lehma kohta näiteks ja siis kogu seltskond lappas neid raamatuid ja see oli nii tragikoomiline, sellepärast et me istusime seal ka naistudengitelt laenatud riietega kombineedes ja kellega iganes, ühesõnaga see meenutas mälumängu ja ei saanud kuidagi öelda, et see on jälle ideoloogiline. Peeter elas selles keskkonnas üsna vahvalt ja et mitte teda väga häirida, siis tema korrusel, mis oli esimene, enamasti tudengid olid vaiksed, mida ei saa öelda aga teiste korruste kohta, kus käis ala lõpmata igasugune huvitav tegevus. No vot, ja Peeter on ka rääkinud selliseid asju nagu näiteks vene keelt oskavad inimesed teavad, mida tähendab отношение к военной службе. Eesti keeles ta kõlab natuke imelikult, et teie suhtumine sõjaväekohuslusse, aga tol ajal oli sõjaväelaste jaoks ankeet ja Peeter rääkis, kuidas Luuria kirjutas sinna ankeeti teravalt negatiivne suhtumine. Ehk siis tänu sellele, et ta oli ikkagi väga suure koolkonna looja, ajukirurg
ja meditsiini korüfee, siis ta oli võrdsustatud tuumafüüsikutega, kellele lubati mõnikord ütelda asju, mida teiste inimeste puhul karistati väga rängalt. No vot, umbes samasuguse ütlemisega oli ka Peeter. Ega ta loomulikult teadis seda, mis nööri mööda ta käib, aga ikkagi oli selge see, et neid, keda ta usaldas, nende puhul rääkis ta selliseid asju ja anekdoote, sest et tema anekdoodi pagas tulenes Moskva dissidentide seltskonnast ja nii palju juudi anekdoote, kui Peeter rääkis, pole kunagi kuulnud, aga asi oli selles, et dissidendid enamasti olidki juudid ja nad rääkisid ise juudi anekdoote, mis oli kõik väga koomiline ja kummaline. No vot, ja see, mis nagu tudengite ellu puutus, siis sellest tuleb ka aru saada, sest et kõik, mis oli sotsiaalteemaline, poliitiline, see oli kontrolli all ja seetõttu psühholoogia tegeles neuroteadustega ja füsioloogia nägemistajuga, sest et keegi ei tahtnud väga sattuda olukorda, kus kogu aeg oli silm seljal. Ja Peeter tuleb äkki mingite teemadega, mis on kultuuripsühholoogia teemad, mõtlemise areng, fenomenaalne teadmiste pagas, teadmised selle kohta, mida Tartu Ülikooli raamatukogus leida võib. Ta teadis neid inimesi, kellest me kuulnudki polnud, alates õiguspsühholoogiast ja lõpetades näiteks Rudolf Kallasega, kes kirjutas raamatu selle kohta, kuidas Eesti rahvaluule omab teatud rütmi ja selle põhjuseks näikse olevat vajadus meelde jätta. Ehk siis see rütm on viis, kuidas rahvaluulet meelde jätta ja rahvalaulud sealjuures. No vot, selliseid asju oskas ta välja tuua igalt poolt ja see mõtlemise nagu ajalooline perspektiiv oli tõeline üllatus ja hästi värskendav. Jällegi tuleb aru saada ju sellest, et tolleaegsed õppejõud olid nii, nagu nad on. Mõnikord mitte just väga kompetentsed. Ja siis, kui ma oluliselt noorem olin, siis ma olin jube äkiline vend ja nii ma ühele õppejõule ütlesin, et nii vana, aga nii loll. No selge see, et eks Matt oli kohe ligidal peale seda, kui sai niimoodi öeldud. Aga tulvistelt oli ka nagu võtta seda, et ei maksa nüüd siis nii negatiivne olla, et kõiki asju saab huumori ja naljaga võtta ja see nagu võttis neid sarvi oluliselt väiksemaks. Et põhimõtteliselt see, mis nagu temaga tuli, oligi selline uskumatult meeldiv suhtlemisviis. Võib-olla mitte alati ei leia inimesi, kes hakkavad rääkima kellegi teisega, kes on ilmselgelt küündimatu, mannetu ja nii edasi, aga ega ta sellele inimesele välja ei öelnud. Sa võisid temaga kirjandusest rääkida, eriti siis, kui ta oli tõlkinud saksa keelest eesti keelde mõned raamatud. Räägib. Aga siis saad pärast aru, et jube piinlik, et tuli nüüd kellega rääkima see lugupeetud tudeng, et see oli ju nii mannetu ja naiivne, aga ommetigi ega ta sellest ju numbrit ei teinud, ta ikka arutles ja rääkis. Ja seejuures tasub ka tähele panna, et ta oli ju oma inimene Tartu dissidentide seltskonnas, sest kogu traffic Nõukogude Liidust läände käis läbi Tartu Ülikooli. Loomulikult oli üsna ju kummastav kuulda, et eelmisel õhtul toimus Tartus mingisugune tudengite liikumine. Kuidas see äkki Vabaduse raadiosse sattus, oli vist ilmselt paljudele mõistatus, tegelikult oli see väga lihtne. Ja niimoodi siis kogu see asi käis, aga kultuuriringkondades oli ta ju tuttav sellepärast, et Peipsi äärde ju kogunes suviti noorte vihaste meeste laager, alates Vaino vahingust ja nii edasi, ja see, mis ühendas nii Hermaküla kui ka Vaino vahingut, oli ju psühhoanalüütiline lähenemine. Eks Carl Gustav Jung ja Freud kuulusid ka lugemisvarasse, eks nad ju rääkisid seda ju üsna tihedalt, et see kultuurielu seal ka kees.
Nüüd Peetri puhul oli see huvitav, et tõepoolest ei olnud seal mingit vihjet ja referentsi sellistele mitteasjakohastele autoritele ja põhimõtteliselt ta nagu väga ei kippunud nagu viitama sellistele klassikutele, keda tollal oli kohustus lugeda. Et ta oskas nagu ja teadis seda akadeemilist maailma suurepäraselt, eriti mis puudutas psühholoogiat. Nüüd nali on selles, et just nimelt see erakordne, kuidas öelda, avatus ja vahetu suhtlemisviis oli see, mis oli hämmastav. Ja tänu oma huumorisoonele jättis ta kogu aeg ka väga rasketes oludes sellise mulje, et sellest pole midagi, ja see huumor andis nagu jõudu või inspireeris. Sest eks tolle inimestel oli kalduvus masendusse langeda, et kuidas nii saab ja ebaõiglus. Peeter suutis nagu sellest üle olla ja eks sai ka raamatusse kirjutatud vist selline episood, kus nii nagu ikka sügiseti viidi tudengid kardulaid korjama kolhoosidesse, sovhoosidesse. Iseenesest muideks, see oli ju tore periood, sest et kui tahta, et inimesed kuidagi kiiresti sulanduksid, siis ongi vaja sellist tegevust. Aga kunas ükski kolhoos ega sovhoos ei vajanud seda seltskonda, sellepärast, et mida asja nad seal tegid, oli võimatu aru saada, eks tegid ikka, mida tegid. Mina isiklikult ei mäleta poolt perioodi sellest, sest et me sõbrunesime kohalike noortega. Ja ühel hetkel ma ärkasin üles sellest, et me sõitsime mingi veoautoga ja lasime püssidest metsa pihta, et võib arvata, mida see kartulate koorimine ja kogunemine seal tähendas. Lõuna-Eesti vist on nagu traumeeritud senimaani nendest ülikooli tudengite parvedest, aga mis on huvitav, on see, et mingist hetkest läks see põhimõte kuidagi juba liiale, see on siis sovjeti ajal veel, ja Peeter kirjutas nii-öelda mürgise sellise teate, et Tartu Riikliku Ülikooli loogika ja psühholoogia kateeder teeb järgmisi töid, langetab metsa, korjab seeni, katkub kanu, käib kartuleid korjamas ja nii edasi. Et see oli sellises, kuidas öelda, mürgises stiilis kirjutatud sildike, see oli meil sisetahvlil seal kateedris ja kuskil 2 tunni pärast kadus see silt ära. Ja edasi oli väga lihtne teada, mis oli juhtunud. Nimelt rektori juurde kohe rääkima. Kuidas ta sealt välja rabeles, ei tea. Eks tollal oli kombeks ja ajalooteadus koosnes ju suuresti Leningradi ülikoolis saadetud Venemaal sündinud Eesti õppejõududest. Ja see pidev nagu rindejoon, mis oli nähtamatu, seisis näiteks selles, et minu meelest kateeder võttis käendusele Peeter Tulviste, ehk siis ta hakkas vastutama tema edasise käekäigu eest ja niimoodi hoiti ära tema väljaviskamine ülikoolist, mitte tudengina, vaid õppejõuna. Et selliseid trikke tehti üsna tihti, mõnikord võideti lahing, mõnikord mitte, mõnikord tudengid olid sunnitud lahkuma, aga enamasti õnnestus ka selliseid asju vältida ja Peeter oli ka see mees, kes rääkis, kuidas läbi ülekuulamistel vastu pidada ja mis kõige huvitavam, ta ka juhtis tähelepanu sellele, kui me ka tudengid olime ja ka hiljem õppejõududena seal olime, et oli inimesi ka kateedris, kelle juuresolekul ei maksa kõikidest asjadest rääkida. Siis me läksime muidugi välja, kui oli vaja, aga tollal me ei teadnud, et ülikooli peahoones on mikrofonid suunitletud ülikooli peahoone ees. Need inimesed, kes seal ajasid oma jutte, see oli kõik kuulda nendel inimestel, kes pealt kuulasid. Ehk siis, kui järele mõelda, see košmaarne aeg, kus oli vaja omada ohutunnet ja see ohutunne tõenäoliselt on ära kadunud Eesti Vabariigis, aga mulle tundub, et on mõistlik siiski meenutada seda aegalt. Mis on nagu Peetri puhul huvitav, et ta oskas
oskas igasuguseid humoorikaid asju välja öelda, aga see, mis ta ju tegelikult ka rektorina tegi, eks ta natukene šokeeris meid, ka see tunne on ikka jätkuvalt edasi, et üldiselt akadeemiline isik ei saa poliitikasse minna, sest poliitika on müüdav ja ostetav ja akadeemiline persoon on põhimõttelistes asjades kinni, ekspertne ja sõltumatu, poliitik mitte. Aga mis nagu Peetri puhul oli huvitav, oli see, et tal oli selge teadmine ja ausalt öeldes see, mida ta tegi, oli, et ta puhastas ülikooli sovjetiaegsetest inimestest, oli väga karm paljude jaoks. Ka mõned persoonid, kes olid üsna kogukad sovjeti ajal juhtivatel kohtadel, aastaid hiljem, kui neid nägid tänaval, ei tundnud ära, siis nad olid väga kõhnaks muutunud. Eks jällegi seesama solidaarsus, mis oli väga omane, hoiti omasid ja püüti vältida sattumist sellistesse olukordadesse, kus tuleb oma põhimõtteid müüa, sest näiteks Villem Ernitsa puhul, kes oli tema toa vastas, elas ühikas, talle ju mõeldi välja stipendiumid. Ja ülikool tahtis sellest kogu aeg lahti saada, aga Villem Ernitsast lahti ei õnnestunud saada, sest kogu aeg leidusid inimesed, kes väitsid, et talle on antud üks teaduslik probleem, mida ta peab lahendama. Mis oli ju selge, et see oli välja mõeldud, aga selle mängu juures olid inimesed, kes tulid kaasa ja vaikselt toetasid ka ülikooli juhtkonnas. Nüüd see, mida ta tegi, kujutage ette olukorda, kus on palgapäev. Kogu ülikooli töökas kollektiiv on majandusmaja kassaluugi juures ja sel ajal nendest megafonidest tuleb diskussioon, kas Eesti ülikool peab minema Euroopa teed või Põhja-Ameerika teed. Teate, absoluutne vaesus, mitte midagi ei ole kuskil ja siis arutletakse filosoofiliselt, kus suunas ülikool peab arenema, aga tõele au andes jällegi aru saades, et see oli teema, aga selle lipukirjaks oli demokraatia ja lääne tüüpi ülikool ja seda ta tegi. Ehk siis kõikides oma nendes asjades oli ta ka tudengitele suunatud. Ja näiteks Tartu turg muutus äkki üliõpilaste õlleka joomise kohaks ja seal toimusid sellised huvitavad üritused, milles Peeter oli alati kohal. Ja siis lauldi kõike seda, mida lauldi, ehk meenutab nagu seda Oktoberfesti, kus oli siis hirmus möll ja tegu, aga see talle endale meeldis väga. Nüüd isiklikult on jah, ka üsna palju olnud Peetriga selliseid ka nii jutuajamisi kui ka tegevusi, tema abivalmidus oli uskumatu. Mina käisin ju Peetri lastele jõuluvana mängimas ja siis oli vaja siis igast asju seal teha ja Peeter aitas ka omal moel ja kombel ka rektorina olles, et ta oli üsna selline inimnäoga persoon, kes ei muutnudki iseennast, et ta oli kogu aeg selline, nagu ta oli. Ja kõige vahvam oli see, et temast on üks pilt. Kui see seina peale panna, siis ta meenutab Vladimir Iljitš Leninit, ta on selline habe ja viis, kuidas ta spetsiaalselt itsitas, kui oli midagi, ta pani käes ja ette ja siis oli tema leivanumber, sest mõnikord ma saan aru, et me püüdsime ta naerma ja lihtsalt sel põhjusel, et meile väga meeldis näha tema nagu sellist reaktsiooni. Aga tal oli põhjust ka naerda kõikide rumaluste üle ja lolluste üle, mis ka tol ajal olid ülikoolides, sest väljaspoolt paistab ülikool selline, ma ei tea, tarkade inimeste või ma ei tea, milliste gigantide keskus. Ja uskuge, meid organisatsioonides on kõikvõimalikke inimesi, et ei maksaks arvata. Ja seetõttu oli ikka jälle ütlemisi, aga need ütlemised polnud kunagi kurjad, mis on väga iseloomulik Peetrile. Tänapäeva vist inimestel on kombeks hästi mürgiseks muutuda kellegi suhtes, põhjust ju ei ole. Kes vähegi oskab andestada, näiteks siis Peetri puhul oli see andestamine olemas, sest on asju, mida ta andestas ka siis, kui sa oled eksinud. Ma mäletan, et mul oli üks dilemma
erinevaid kanaleid ja põhjuseid pidi ma nagu sain aru, et üks füüsikutest, üks õppejõududest on natukene kahtlane tüüp. Ma ei julge tema nime kuni senimaani välja öelda, sest ma ei tea, kuidas sellega on. Ta ilmus pärast välja Venemaal ühe delegatsiooni koosseisus, aga probleem oli selles, et ma ei teadnud, kellele öelda seda. Ja ma ütlesin Peetrile. Peeter mõtles natukene, ütles, et ma aitan selle probleemi lahendada. Ja tema tegevus, siis ta veel rektor ei olnud, tema tegevus seisneski selles, et ta tõepoolest kasutas oma kontakte ja andis teada, et võtke luubi alla see vend. Ja ta osutuski agendiks. Ehk siis selliseid, mis näitab usaldusastet ja selliseid nagu, kuidas öelda, usalduslikke suhteid on väga, väga hea meenutada, sest et mis see sõbra või lähedase inimese mõiste ikka on, see ongi usaldus ja ääretu usaldus, et sa ei pea selja taha vaatama, et keegi võib sulle midagi teha. Aga Peetri puhul oligi nii, ega ta ei kahetsenud tõenäoliselt ühtegi oma ütlemist ega tegemist. Ja sellise motiivi olen ma ka ise endale võtnud, et ei ole mõtet kahetseda seda, mis on tehtud. Ja võib ka ise endale andestada, rääkimata teistele andestamisest, et see inimlik pale oli uskumatult oluline. Ja eks ta ka siis, kui see haiguse periood juba tuli, teda ju opereeriti Helsingi ülikoolis, mitte Tartu ülikoolis. Jep. Mitte sellepärast, et ta ei oleks usaldanud Eesti arste, aga lihtsalt sel põhjusel, et lihtsalt Soome arstidel on rohkem kogemusi ja praktikat tänu patsientide suuremale arvule kui Eestis. Ja eks neid lõbusaid hetki, mis ta ka siis elas pärast läbi, ega ta eriti ei kurtnudki oma nende asjade üle. Natukene ettevaatlikumaks muutus, aga ega ta ei lasknud ennast häirida ka haigusest. Et võt selline ringratas episoode palju, assotsiatsioone veel rohkem. Aga jah, tegemist on inimesega, kes on nagu suuresti määranud sellise ülikooli temaatika, selle suhtumise bürokraatiasse, suhtumise ministeeriumidesse, selles, milles ülikoolid elavad senimaani. Ja kuna enamik inimesi on Eesti ülikoolis ikkagi tulnud läbi Tartu ülikooli, siis üldine mentaalsus ja väärtused on kuidagi ühetaolised vaatamata kõikidele katsetele jaga ja valitsemist kasutada, et panna kõik tülli, aga ei õnnestu. Inimeste vahel ei ole ülikoolides tegelikult tülisid. Ja minu poolt siis kõik. Aitäh! Nii, ja nüüd ma annan sõna Enes Heidlale, kes oli minu vana kolleeg enne, kui me kohtusime Peetri rektori ajal, kui ta oli Peetri abi. Ja Ene kirjutas ühe suurtest artiklitest, mis selles raamatus on. Ja palun, räägi siis sellest. Aitäh, Tõnis, kõigepealt, et sa selle suure kogumiku koostamise enda peale võtsid. Head seltsiliikmed ja külalised, Peeter Tulviste kaasteelised. Minu tänu kummardus selles artiklis ja esitlustes on siis minu kui rektori meeskonna liikme ja rektori abi poolt. Ja kui ma hiljuti ühele oma tuttavale mainisin, et ma olin Tulviste abi ammusel ajal, siis vastu tuli küsimus, et kas tema oli see, kes ütles, et ülikoolis muutuste tegemine on nagu surnuaia kolimine. Ei mingit toetust mulla alt ega mulla pealt. Ja see tegelikult ei ole Tulviste tsitaat, see on omistatud, on seda, tegelikult ka keegi täpselt ei tea, seda on omistatud ühele Ameerika ülikooli rektorile, kes oli ametis tervelt 35 aastat. Ja selle 35 aasta jooksul siis kujundas oma väikesest regionaalsest õppeasutusest ühe tänapäeval ka tunnustatud ülikooli, see on Notre Dame'i ülikool, muuseas Indiana osariigis. Ja kui me vaatame nüüd Peeter Tulviste ametiaega, see oli kõigest 5 aastat ja tegelikult need muutused, mis tema juhtimisel ära tehti ja tuli ära teha, olid ilmselt suuremadki, on ju.
nii nagu Aleksander ütles, et vahepeal inimesi justkui unustatakse. Aga nüüd, kui astus ametisse praegune ülikooli rektor Toomas Asser, siis ta oma ametisse astumise kõnet ja ka nüüd hiljutist ülikooli arengukonverentsi alustas tegelikult sellega, et kui ei oleks olnud resoluutset suunda läände, nagu Tulviste tollal võttis, kus me siis oleksime, eks ju. Ja Tulviste ise nende tohutute muutuste ja kaose aja kohta on öelnud, et see oli nagu autoga sõitmine ja auto oli vana ja lagunenud, seda tuli ise käigu pealt, mis siis, et kiirus oli suur, seda tuli käigu pealt ümber ehitada ja remontida, ise tuli endale ka sõiduteid ehitada. Ja mõeldes selle aja peale, siis osad teed olid veel olemata, eks ju, ja osad olid rohtunud ja osad olid lihtsalt lagunenud. Ja ise tuli endale ka seadusi koostada, ehk siis nagu liikluseeskirju, et kui mööda paned, siis pidid ise ka ennast nagu trahvima. Ja loomulikult selles kiiresti sõitvas autos oli võimalus avarii teha absoluutselt iga nurga peal ja alati oleks olnud ka nii-öelda mugavam võimalus kuhugi kõrvalteele ära eksida, tegeleda millegiga, mis on võib-olla mugavam tegeleda või lihtsalt kiirus maha võtta, et nagu muutuste ajal ikka korratakse, et mitte praegu, mitte nii kiiresti palun, seda me kuulsime küll kogu aeg, eks ju. Ja loomulikult juhtus igasuguseid nii-öelda situatsioone, möödasõite ja kokkupõrkeid, aga üks, mis kindel oli see, et suund on sinna poole, et tuleb üles ehitada sõltumatu rahvusülikool, millest saab tulevikus rahvusvaheliselt tunnustatud universitas. See suund oli hästi kindel, ehk siis see oli tegelikult Tulviste visioon, millest võib-olla algul ka kõik, kes nii-öelda kaasa sõitsid, ei saanudki nii päris lõpuni aru. Ja nüüd mõeldes, kes seal siis veel meeskonnas olid, professor Jaak Aaviksoo, kes oli teadusprorektor, hiljem, kui Aaviksoo läks ministriks, tuli tema asemel professor Toivo Maimets, õppeprorektor professor Teet Seene, haldusprorektor Riho Illak ja kui moodustati Tartu Ülikooli kliinikumi sihtasutust, siis lisandus ka professor Mart Kull. Ja selle kliinikumi kohta on Tulviste hiljem öelnud, et poleks võib-olla pidanud, sest see oli tohutult keeruline ja see korporatiivne vastuseis oli väga-väga suur, et lihtsalt 2 näidet sellest ajast. Tulvistele ikkagi lugupeetud arstid ja doktorid ütlesid, et vaata, varem või hiljem sa satud meie juurde patsiendina, eks ju. Ja teine oli üks esimesi arenguvestlusi, mis me püüdsime ka rakendada ülikoolis, siis tuli ülikooli arstiteaduskonna dekaan ja pani tabletid laua peale ja vaatas sellise näoga rektori poole, et nii, kui midagi juhtub, siis sina võtad vastutuse. Aga mõeldes selle sama meeskonna peale ka, et harva juhtub üldse, kui vaadata kas või valitsusi või mis tahes meeskondi, et harva juhtub, et suured isiksused õnnestub panna koos tegutsema. Et kui mõelda jälle selle autokujundi peale, et kui ühel hetkel oleks hakanud igaüks rooli nagu enda poole kiskuma ja selleks tegelikult ajendeid oli küllaga, sest kõigil oli metsikult keeruline. Ja kui mõelda ka selle peale, et kõik olid oma akadeemilise karjääri või kelle seda akadeemilist karjääri ei olnud, siis ka varasema karjääri ja oma hea nime ka panti pannud. Ja kõikide valdkonnas tõesti kärises ja kõrbes, aga Tulviste suutis seda meeskonda hoida üksmeelsena ja koos, eks ju. Samal ajal oli muidugi muutuste pidurdajate poolt avalik vastutegevus, aga ka tihe põrandaalune võitlus. Ja üks ääretult tore tsitaat Peeter Tulviste suust oli see, et meil oli teadussekretär, kes oli puhas kommunist, kes tõepoolest ei suutnud leppida. Eesti riik oli juba 3 aastat olnud, kui mina tulin ülikooli tööle. Me töötasime temaga ühes kabinetis. Ta lihtsalt ei suutnud leppida, et nüüd ongi Eesti riik ja siis et mingid sellised naeruväärsed tüübid tegidki selle riigi, on ju. Ja ega neil pikka pidu ei ole, varsti nad kukuvad. Ja siis tema kohta ütles Tulviste, et ta on omandanud Leninilt põrandaaluse võitluse põhitõed. Ehk siis, et kõigepealt tuleb hõivata post ja telegraaf. Ja mis ta siis tegi? Võttis positsioonid sisse ülikooli kantseleis, kust käis läbi kogu kirjavahetus, tollal ei olnud veel e-maile, kõik loeti läbi, kanti ette ja päriselt ka aastal 1994 veel tegelikult ülikoolis olid need organid olemas. Ja sealt ikkagi aeg-ajalt anti mõista ka üht kui teist, aga Tulviste õnneks ignoreeris. Aga veel Tulviste iseloomustamiseks peab ütlema, et seesama teadussekretär õnnestus
lõpuks nii-öelda koha pealt ära kangutada ja asemele tuli akadeemiline sekretär Ivar-Igor Saarniit, aga sellel teadussekretäril oli pool aastat jäänud ja 1 päev pensionini ja Tulviste lihtsalt võimaldas talle mingi koha X, a la mingi nõunik, et ta siis saaks vähemalt nii-öelda otsaga kokku ja kenasti pensionile, eks ju. Ja üle tee asuvast meediamajast Postimees muidugi anti tuld ja tõrva ja seda naiivsust, mis meil tollal oli. Et meie ikka arvasime, et me teeme suurt Eesti asja ja ajakirjandus tunneb ju ka huvi, et kuidas siis ülikool areneb ja missugune arengukava on ja aga ei, kus sa sellega, et kui te mäletate, võib-olla meenutate mõnda nii-öelda artiklit või lauset, mis Postimehes tuli, siis seal kõlasid väljendid nagu miljonipeldik, eks ju. Ja tegelikult see episood oli sellega seotud, et rektoraadi tualettruumis tuli teha remonti, sest põrand oli niivõrd läbi, et kui seda siis tegema hakati, siis töömees sadas koos potiga teisele alumisele korrusele kolksti. Aga seda visati siis kogu aeg nina peale. Siis visati nina peale, et Tulviste käis avamas bensiinijaama. Ja võib-olla tõesti poleks pidanud minema, aga tema loogika oli see, et kui meil linnas lähevad asjad hästi, siis läheb ka ülikoolil hästi ja kõigil siiski on omavahel mingisugune seotus, on ju. Selle linna teema juurde ma kohe jõuan. Aga Postimehest muidugi ka anti täiesti otseses kõnes nii-öelda suuniseid, et sinu paadist üks või teine inimene tuleb lihtsalt visata üle parda ja siis me laseme sul natuke jälle edasi tegutseda rahulikult. Aga Tulviste põhimõtteliselt ei reetnud kedagi. Ükskõik mis juhtus, tema seisis oma inimeste eest ja võttis nii-öelda juhina alati vastutuse. Ehk siis, kui olid valusad otsused, siis tema nimega ja kui meie tegime vigu, siis ka tema võttis vastutuse ja kunagi ei visanud meid huntide ette. Nüüd mõeldes selle peale, et sõltumatu rahvusülikool, eks ju. Ja sõltumatu saab olla nii ka, et sinust mitte midagi ei sõltu, eks ju. Ja ma usun, et tänapäeval on ka inimesi, kes arvavad, et Tartu Ülikool on riiklik õppeasutus, pole võib-olla vaevunud selle üle mõtlema ja võib-olla arvavadki, et parajasti, kes võimul on, need siis annavad tellimuse, nagu me teame tegelikult ka praegu, üritatakse riigi poolt ju ülikoolidega läbi rääkida neid nõndanimetatud halduslepinguid, kus öeldaksegi, et meie tahame, et te teeksite seda, uuriksite seda, õpetaksite seda. Ja alati Tulviste nii-öelda ärritus selle peale, et esiteks ülikooli politiseerimine oleks kohutav õnnetus, seda ta ütles korduvalt. Lihtsalt sellepärast, et me praegu võib-olla ei tea, ei kujuta ette, aga Eestisse võib tekkida erakond. Juba siis tema oskas seda ette näha, kelle jaoks Tartu Ülikool ei ole meie ülikool, eks ju. Ja kui selline politiseeritus on, et mis siis nagu rahvusülikoolist saab, on ju. Ja teisest küljest, mis oli selle sõltumatuse juures, kui ülikool, nagu Tulviste ütles, on see, kes käib käsi pikal ja kerjab, et anna raha, siis me oleme manipuleeritavad, on ju. Kui ülikooli taandati teisejärguliseks ja alati, kui meil ei ole süüagi, meil pole majasidki millegi kütta ja te tahate nüüd hakata mingit ülikooli ehitama siin, eks ole, oodake. See oli selline põhiline suhtumine. Ehk siis aeg-ajalt ütles Tulviste paar niisugust väga isikupärast lauset ja üks nendest oli see, et nad tahaksid, et ülikool oleks nagu kartul, et kõik väärtuslik on mulla all ehk kuulsusrikas minevikus, aga praeguses hetkes ei ole tähtis. Ühegi erakonna programmis tollal polnudki ka kõrgharidusest nagu sõnagi. Aga mis puudutab seda lääne suunda, siis Tulviste ütles küll niimoodi muigamisi, aga tegelikult hästi tõsiselt, et ülikool läheb Euroopasse ja võib Eesti riigi ka kaasa võtta. Ja need selles mõttes ei olnud tühjad sõnad, et üsna varsti pärast seda loodi ka see nõndanimetatud euroteaduskond, kus tegelikult esimesed riigiametnikud said aimu, mis on Euroopa Liit ja kuhu me üldse siis teel oleme. Nüüd mõeldes veel selle ülikooli ülesehitamise peale, siis kuidas saada sõltumatu ülikool, eks ju. Et ülikool on keegi, et meil on ambitsioon ja me oleme ka nii-öelda ise subjekt. Esiteks oli vaja Tartu Ülikooli seadust ja selleks oli vaja palju koostööd nii linnainimestega kui ka riigimeestega ja iga kord, kui see riigimees jälle vahetus, kas oli valitsus kukkunud või ametnik, oli uus, tuli alustada nii-öelda nullist, et Tartu Ülikoolile seadus, assoo, aga mis mõttes, et kas me teeme nüüd igale majale, igale asutusele teeme oma seaduse või?
et seda tuli lõputult selgitada, et miks peab olema Tartu Ülikoolil nii-öelda oma staatus, avalik-õiguslik staatus, eks ju. Teiseks, kas me kujutaksime ette ülikooli praegu ilma tema varadeta? Aga 30 aastat tagasi see oli nii. Ehk siis aasta mingisugune 94, kui mina tulin Tulviste juurde tööle, siis omandireform oli maha magatud ja ülikool ei olnud ka juriidilises mõttes subjekt, kes oleks saanud varasid taotleda või neid omada. Ja siis ühel hommikul tuli haldusprorektor Riho Illak rektoraati ja ütles ilma istet võtmata, ülikool peab varad tagasi saama. Ja ruumi sugenes mõtlik vaikus, sest me mäletame võib-olla, missugune see olukord oli, mäletate, missugune ülikooli peahoone oli, see oli nagu elav etteheide sellele, et Eesti Vabariigis ei peeta lugu hariduse templist ja Tulviste oli väga pahane selle peale, et Riigikogus samal ajal käis remont ja et nagu tähtsuselt teine maja Eestis on ju Tartu Ülikooli peahoone ja vaadake, missugune on peahoone, eks ju, et seda ei saa nagu korjandusega remontida, et iga korralik riik peaks seda ise tegema. Ühesõnaga peahoone vajus ja lagunes, õppehoonete remondid ja ehitused seisid, sest totaalne rahapuudus oli teadlastele ja õppejõududele palka maksta. See oli naeruväärne summa, mis oli kasutada ja siis tuleb keegi ja ütleb, et ülikool peab tagasi saama 100 enamasti lagunevat kinnistut ja Toomemäe. Toomemäe oli kunagi ülikoolile kinkinud nimelt Morgenstern, et see sama sammas Aaria Morgensterniana, mis te seal näete, see seal seda tähistas, aga seda nii-öelda teadsid ja mäletasid vähesed. Aga Tulviste teadis täpselt, et ülikooli ajal, Eesti ajal tähendab, olid ülikoolil varad ja peale kõike muu muuseas ülikool oli ka kõikidest maksudest vabastatud, mis puudutasid varamakse Eesti ajal. Ja tema julgus oli see, et ta ütles, et esiteks, et ülikool ei saa olemas olla, kui tal pole kuskil olla. Ja nagu me teame, osad ülikooli varad on viidud ka Voroneži ülikooli ja ta käis 2 korda isiklikult seal neid varasid tagasi hagemas. Sai küll selle käigus Voroneži ülikooli audoktoriks, aga varadest ei olnud ikkagi kipu ja kõppu, eks, et lollitati niisama, ütleme nii. Ja teiseks ütles Tulviste, et see on meie moment, et kui me selle nüüd maha magame, et siis ülikool nagu sajandite jooksul ei pruugi neid varasid tagasi saada. Ja esialgu neid küsimusi tõesti oli 1000 kaupa, et mis sest, et nüüd ülikool muudab suunda, et ei olegi enam teadus- ja õppeasutus, vaid on kinnisvaramagnaat või kuidas, eks ju. Et kes siis seda Toomemäge niitma hakkab, palun, jah? Siis veel, et põhiküsimus ikkagi, et kui me nüüd siis selle uhke kinnisvaraga kolinal pankrotti läheme, et mis siis Rahvusülikoolist saab, on. Ehk siis oli vaja nii-öelda ülikooli tähtsus pildile tuua, oli vaja linnaga koostööd, oli vaja riigiga koostööd ja lihtsalt 2 ilmekat tsitaati sellest ajast. Esimene kohtumine, mis oli meil Tartu linna ja rektoraadi hilisem, siis niisugune regulaarne kohtumine, siis linna pool alustas lausega: Tartu linn ei sekku ülikooli ellu ja meie ootus on, et ülikool ei sekkuks Tartu linna ellu. Ja sõna otseses mõttes meil ikka minutiks vist kukkus niimoodi lõug laua peale, et sellist asja me küll ei oodanud. Ja tänapäeval me ei kujutaks seda ette ka. Aga need suhted olid sellised imelikud, ütleks kuni linnapeaks sai Andrus Ansip. Ja teine niisugune tore tsitaat oli ühe peaministri suust, kes sisenes peahoonesse ja ütles: teie tootmisala on mulle võõras. Ja jällegi akadeemilistel inimestel kukkus nii-öelda suu lahti, on ju. Mina tulin erasektorist ja läksin erasektorisse, minul nii väga ei kukkunud suu lahti, on ju. Ühesõnaga võõrast tuli omaks saada, ülikool tuli nii-öelda tähtsa asutusena pildile tuua ja kõik see kaose ja nii-öelda muutuste valu tuli läbi elada ja kõige selle juures ka inimeseks jääda. Aga ikkagi, mis oli kõige olulisem, laduda selline kuulikindel vundament sellele sõltumatule rahvusülikoolile, millest tulevikus saab ja sai ja on saanud rahvusvaheliselt tunnustatud universitas. Ja rääkisin ka ülikooli aules ja räägin ka teile sellise nii-öelda mõistuloo, mis ei ole ka Tulviste lugu, aga see oli lihtsalt üks mu lemmikuid. Lugu on siis 2 noorest kalast, kes ujuvad ja vastu ujub vana kala. Ja vana kala küsib, et poisid, kuidas vesi on? Ja poisid ei oska midagi vastata ja ujuvad vaikides edasi, kuni siis üks noor küsib teise käest, et kuule, et mis asi see vesi on? Ja vesi on kõik see, mis on justkui alati olnud, mis on iseenesest mõistetav.
näiteks see, et meil on sõltumatu rahvusülikool ja ta ongi rahvusvaheliselt tunnustatud universitaseks. Ja selle eest ikkagi me võlgneme väga suure tänu Peeter Tulvistele, kellel oli erakordne visioon ja erakordne meeskonna eestvedamine. Aitäh! Ja raamat on enam-vähem otsas, aga mõned eksemplarid on täna veel müügil, kes tahab, saab seda veel endale omandada. Raamatu koostamise ettepaneku tegi mulle Peeter rektor Asser läinud kevadel ja minu kogenud toimetaja Külli Trummal ütles, et see ei ole võimalik sellist raamatut nii kiiresti teha ja ma ikkagi proovisin ja tuligi välja. Ja raamatus on 39 mälestuskildu, nendest 3 pikemat artiklit. Raamat on väga ilus tänu Marju Tammikule, kes on siin, ja tema kaaskujundajale Margus Tammikule. Raamat on väga heas keeles tänu heale keeletoimetajale Ille Salluäärele. Raamat on väga sisukas tänu headele autoritele. Sellest 3 on täna teie ees. Ja raamatus on palju pilte ja nagu Tarmo Kulmer, professor Kulmer kirjutas, tuleb seda lugeda aeglaselt, sest vahepeal tuleb naerda. Ja mis siis muud veel öelda? Tänan kõigile, kes selle raamatu koostamisele kaasa aitasid ja kõigile, kes selle raamatu on ostnud. Mitmeid ostjaid on ka siin, kes ostsid nii-öelda ülekattega, on siin ära märgitud. Kõik ei ole ära märgitud nagu auvilistane Koern, kes meid täna praegu kuulab, loodetavasti tema ost jäi natuke hiljemaks, kui raamat oli juba trükis. Aga peab veel mainima, et see raamatu koostamise algatus tuli tegelikult väga palju Indrek Mustimetsa, Tartu linnavalitsuse PR-juhi, suhtekorraldusjuhi algatusena, kes algatas kogu selle Peeter Tulviste sünniaastapäeva väga suurejoonelise tähistamise ja peab ka mainima, et veel üks raamat ilmus, kus on Tulviste üles kirjutatud loengud Ilmamaa väljaandes nimelt. Ja mis siis veel öelda, üks episood, millest ma ei rääkinud, mis minu ja Peetri elus ühine oli see, kui Peeter tahtis saada või paljud arvasid, et temast peaks saama president, nende hulgas oli president Lennart Meri, kes väga teda toetas. Siin raamatus on üks huvitav üleskirjutus sellest toonase Lennart Meri erasekretäri ja abi Toomas Kiho poolt on üles kirjutatud üks vestlus Lennart Meri ja Peeter Tulviste vahel, kus Lennart arutleb Peetriga sellest, et kuna ma peaks ütlema, et mina tahan, et sina saaks president. See on üks väga huvitav ajaloodokument. Teine on siin Peet Lepiku poolt publitseeritud kirjad, mida Peeter talle saatis Vene sõjaväest ja Moskva ülikoolist. Ja palju muudki on siin huvitavat. Nii et head lugemist, kes veel ei ole lugenud. Ja kui mõelda veel korraks sellest Peetri poliitiku karjäärist, presidendiks ta ei saanud. Tema hea sõber Johnny B. Isotam sel presidendiks kandideerimise ajal ilmus üks ka väga hea raamat Vademekum temast. Siis seal Johnny B. Isotam kirjutas, et muidugi oleks Peeter Eestile kõige parem riigipea, keda võib üldse ette kujutada. Aga mina kaotaksin sõbra 2 põhjusel. Üks on see, et tal poleks minu jaoks enam aega, aga teine põhjus on see, et minule kui rahvuslikule fundamentalistile oleks tõenäoliselt sobimatud mõned asjad, mida ta peaks presidendina ütlema või tegema. Ja teine sõber siin samas raamatus meenutab seda, et
presidendiks saanud, võib-olla sellepärast ta tundubki nii mõnus ja tark mees. Nii et küllap läks kõik nii, nagu pidi minema. Ja mis siis ikka, tänan, et tulite ja tänane siis esitlus on sellega lõppenud, aga meil on siin veel veini ja kohvi ja muid jooke ka saab kappidest võtta, et jätkame siis vestlust, kui keegi tahab midagi öelda, siis Erki Aavik meelsasti. tahaks sõna sekka. Ma ütlen Palun. paar sõna ainult. Jah. Esiteks muidugi kõik sellised sõnavõtud peavad algama sõnaga mina. Või siis räägime selle kui mina. Mis me omakorda meenutab 87. aasta, see oli 97, kui te olite sellel Erna retkel, eks ole, oli 97 ja 97 Erna retkel, kus Tõnis koos kaaslastega osales võistlejana, olgu märgitud paljudele teadmata, eks ole. Saavutasid suurepärase tulemuse koos Eerik-Niiles Krossi, Aavo Koka ja Jaanus Pikaniga, jah. Ja seal siis, jah, kusjuures enne olid nad 8. kohal, aga siis viimaseks oli puhtprofessionaalne täisvarustuses Krossi jooks, noh, kuulge, kontori inimesed ei olnud võimelised võistlema elukutseliste sõjaväelastega. Aga seal oli siis see, et tolleaegne kaitseminister Andrus Öövel, ma ei jää pikalt peatuma, see oli väga lõbus kõik, aga siis ta alustas oma seda sõnavõtut. Mehed! Täna ei alusta ma oma sõnavõttu traditsioonilise sõnaga mehed. On sul mees? Ja samamoodi ei saa öelda, et selline tähtis sõnavõtt peaks algama sõnaga mina, vaid vastupidi. Räägin poliitikast paar sõna, millest Peeter ju nagu hoidis eemal ja nagu ei hoidnud ka ja see presidendiks saamise lugu oli just nimelt sellega seotud, et oli Moskvas õppinud ja mul on kahjuks meeles see lugu, sest et presidendi kampaania ajal me käisime muuhulgas ka Valgevenes, millest minu teada selles raamatus on jutt. Kahjuks ma ei saanud taga minna kumbki kord kaasa Voroneži, kuhu ta kutsus, aga miks see kõik nii oli, see oli sellepärast, et sa, Tõnis, alustasid sellega, et Peeter kirjutas alla 40 kirjale. 35-aastaselt. See on. No, see on just sobiv vanus. Ei ole liiga noor, ei ole veel liiga vana, et olla ikka täiega teadlik sellest, mis ta tegi 80. aastal. Siin on vähe neid inimesi, kes mäletavad poliitiliselt 80. aastaid. Minul hakkavad ka meelest ära minema need hambad, minu omad hambad, mille ma 80. aastal jätsin Müürivahe põiki kõrvalise abiga just nimelt samadel põhjustel. Aga miks see on tähtis, sest et 40 kiri, millal Peetri sünni kuupäev on 28. oktoober? Millal dateeriti 40 kiri? 1980, 28. oktoobril. See on mõistagi juhus, aga tore juhus, eks ole. Ja meie siis tutvusimegi Peeter Tulvistega ja edasine tutvus on palju naljakam. Ma olen sõrmust kannan uhkusega vanaaegne inimene. 3. kord abielus, mul on leidub siiamaani sõpru, kes küsivad, et mis sul esimene kord arusaamatuks jäi. Aga minu eelmine ämm oli Peeter Tulviste klassiõde. Ja Peeter Tulviste klass 10. keskkoolist Nõmme gümnaasiumist käis koos mitu korda aastas ja kõik olid kogu aeg kohal. Tähelepanu väärne. Enam-vähem 45. aastal ja selle ümber sündinud inimeste kohta. Ja ka nende klassijuhataja oli veliaegu kohal. Peeter oli esimene, kes nende hulgast lahkus. Ja veel üks asi, miks me Peetriga hästi klappisime, oli see, et Peeter oli üks väheseid, kes hirmsa pingutusega rääkis mulle vahest mõne anekdooti, mida ma ei olnud juba kuulnud. Ja kui professor Pulver siin meenutas oma nimekaimu luurijat, siis meie sõprust, või ma ei saaks öelda, et me olime Peetriga sõbrad, me olime head tuntavad, loomulikult. Me ei olnud sõbrad, sõpruseks on palju muud rohkem vaja. Aga et mitte teid kauem tüüdata, siis üks lugu sellest, mille kohta Peeter ütles, et vaat see võtab kokku väga suure osa 21. sajandi tragikoomikast. Ja see puudutab just nimelt nõukogude aega. See oli muidugi ka minu kadunud sõbra ja meie ühise sõbra Margus Leivo,
raske ja ütleme, et teatud mõttes võib-olla ühislooming, aga Peetrile see lugu hirmsasti meeldis. Ja lugu on siis järgmine, et 20 aastate teisel poolel, kui Nõukogude Liit pani juba piirid kinni, ei saanud enam vabalt välja sõita. Ilf ja Petrov on sellestki kirjutanud, eks ole, seal ühe teose lõpus. Ja siis kirjutab avalduse ühes väikses Lõuna-Vene linnas üks juut. Ma ütlen vahele, et Odessa rahva vanasõna on selline, et kui inimene 20 aastat viiulit mänginud, siis saab temast automaatselt juut ja mul on see kriteerium täidetud. Aga teine asi on see, et ma olen juutide hulgas õppinud ja töötanud nii, et ma olen kindlalt välja võidelda õiguse igasuguseid juudi lugusid rääkida, täpselt nagu ütlesid, juudid just nimelt räägivadki ennast anekdoote ja see on juudi rahva ja Peeter Tulviste ja Endel Tulvingu kaasabil mul üks niisugune kindel veendumus, et inimese elu ei pruugi lõppeda kliinilise surmaga, see võib lõppeda ka siis, kui ta minetab mingil põhjusel võime iseenda üle naerda. Ja nüüd siis jõuamegi tagasi selle loo juurde, et Rabinovitš kirjutab avalduse, ta soovib Nõukogude Liidust lahkuda. Ja see on nii erandlik oma ajastus, et rahvakomissar ise otsustab seda asja menetleda. Laseb juudi oma juurde tuua ja küsib, et no seltsims juut, mille siis asi on? Mis see põhjus on, miks te tahate Nõukogude Liidust lahtuda? Kodanik ülemus, neid põhjuseid on õigupoolest isegi 2. No, alustage siis sellest ühest ja vaatame siis, mis edasi saab. No vaat, seal, kus ma elan, seal Ärilinnas, ühel pool on mul naabriks endine Denikini ohvitser ja teisel pool endine Koltšaki ohvitser ja nii kui nad ennast täis joovad, aga millal nad ei joo, siis nad ütlevad, et sa kuradi ma juut, küll me, nii kui see Nõukogude võim lõpeb, nii me su ära tapame, lõhki rebime. No komissar lausus, seltsimis juut, ärge muretsege, see Nõukogude võim ei lõppe mitte kunagi. Vaat siin ongi see teine põhjus. Aitäh, Erki. Nii, aga ma arvan, et me tänaseks lõpetame kõnekoosoleku ja kas Võitleja Kask tahab siin sel puhul midagi öelda ja siis me jätkame vabas vormis. Aitäh kõigile, kes tulid, te olite. Ja tänutäheks on siis meie sponsori Coffee People'i poolt kõigile esinejatele siis kohvijoad. Ja muidugi me ei saa üle ega ümber viimase EOS-i albumi numbrita, kus on siis meie auvilisteste ja teiste liikmete artiklid eri teemadel kultuurist, laiemalt poliitikast kuni Eesti küsimusteni välja. Aitäh teile! Aitäh!